lahti. Sellist koledat häält teeb siis 2,9 turbo Audi Nookor. Et seekord on patsiendiks RS5, RS4 me just teile näitasime. RS4 siis tegime ennetustööd, RS4 sellist heli sees ei olnud, aga RS5 on väga hästi juba kuulda, et eriti kui pöörde peal, et see Nookori plõgistamine käib päris tugevalt üle. Et Kaspar hakkab toimetama, võtame lahti, vaatame, mis seis seal sees on, katsume Nookurid näpuga üle ja siis saame võrrelda RS4-ga, et RS4 oli sõitnud 50 000, RS5 on sõitnud natukene üle 100 000 ja päris suur erinevus, nii et võtame lahti, vaatame, mis sees on. Kaspar ei ole veel väga kaugele jõudnud, juba on pahandused on siin näha. Kaspar võttis õlifiltri. Päris hästi on näha, kõik sätendab. See on ikka päris palju, jah. See on metall. Kaspar nägi õlis ka, et õli sädeleb. Jah, kõigepealt ma nägingi õlis siis, et õlis on niisugune sädelus ja kui kallasin õli ära, siis oli ka laasta näha. Siis võtsin kohe filtri välja ja voilà. Filter on metalli täis. Võtsin ikka sädeleb korralikult. Hetkel arvame, et ülevalt ikkagi seal Nookurite juurest on midagi ära lagunenud, et võtame lahti, vaatame, mis metall see täpsemalt on. Loodame, et ei ole saaled. Mõni kukkus. No nii. Paha lugu. Näen laagrid. Kaspar, palju leidnud oled neid juba? No ütleme niimoodi, et ühe Nookuri jagu kohe kindlasti, kui mitte kahe juba vist. Siin enam ennetamisega tegu ei ole, siin läheb remondiks. Ma saan aru, et siin on ka midagi. Õlivannis on väike Nookuri jupikene ja üks nõelaagri nõel siis. See tuli ka sealt kuskil. Need tulid võtturist ja need kõik siit tulid ka võtturist. Nii et ilmselt on terve mootor neid laagrid nõelu täis. Otsime vaikselt edasi. Oba. Et siin jah, võib olla siin ülemise õlivanni sahtlis veel taga otsas. Võib ka neid nõelu veel olla. Klapikambri kaaned maha saab, siis on täpselt näha, et mitu tükki laiali on jooksnud. Jah, et siin ongi vaja hakata mootorit alla laskma nüüd. Nii, Kaspar on nüüd klapikambri kaaned maha saanud, vähemalt ühe poole, see kus probleem on. No, ei tundu väga hea see olukord siin. Kaspar räägib kohe lähemalt. Mis sa nägid? Põhimõtteliselt siin siis väljalask teise silindri Nookor oli minema hüpanud. Et oli kuidagi siia niimoodi teise Nookuri alla jäänud, et see Nookur ei saanud enam liikuda alla, sest see hoidis seda kogu aeg kinni. Siin on näha, et see on korralikult haiget saanud. Ja nuka peal me näeme, mis juhtus. See on nüüd see nukk, kus Nookurit siis alla vajutada ei saanud, kuna teine Nookur hoidis seda kinni, siis originaalis peaks tal olema selline ilus ümar nukk. Aga siin on nüüd see Nookur söönud siis sisse selle nukkvälli. Nukkväll ringi ei käi enam, eks ole? Jah, seda hästi-hästi raskelt võrreldes sellega, et seda ma saan siin libistada nii, kuidas jaksan, aga no ei jaksa. Nii et nukkvälli on kindlasti vaja. Loodame, et gaas ise on terve. Mis sa mulle räägid? Et Audimed, kellel on leke siin külje peal, siis siin starteri taga paistab üks pisik auk. Eks seal on näha. Saan nüüd selle koha peal seal, kus ma nabiga näitan täpselt.
no vist hästi ei näe, aga no ta on natuke pildus jah, seal on ühesõnaga auk. Eks siit külg on kõik õline, aga mis lekib, on tegelikult siin keskel veevahe. Et Audi on teinud nii-öelda õli äravoolukanali sinna. Et kui teinekord vaatate, alt on õline, siis pigem tasub see ülesse poole vaadata. Et sarnane asi on ka nendel Audi 3 diislitel. Et kui on tunne, et vahekartul lekib, siis tegelikult on vee keskelt õline ja siis kanal on lihtsalt alla nurka tehtud. nii et turbad lähevad ka maha. Teeme veevahega korda ja õli alla tihendi ka ilmselt ühe korraga. ja kettidega on ka probleem. siin on ketiratas ja siin on ketijäljed peal. Ja kui vaadata siia, siis on löönud tallad tüki küljest ära. nii et ketivahetus ka ilmselt ootab ees. nii, pole pikalt käinud Kaspari juures seoses RS5-ga. Olen lasknud tal rahulikult siin toimetada, kuna tööd on tegelikult päris palju olnud ja vahepeal tellisime siia varuosasid terve hunniku. Täna midagi jõudis, kõik ei ole veel jõudnud. Et tahtsimegi rääkida sellest, et kui RS4 oli 50 000 sõitnud, siis oli see veel ennetustöö ja sai veel mõistlikute kuludega hakkama. RS5 puhul 100 000 sõitnud auto ja ütleme nii, et remonti on kordades rohkem ja summad on tuhandetes. Et väike asi, aga väga palju kahju. Ja tegelikult see auto üldse tuli meie juurde, et dünos võimsust mõõta. See tähendab seda, et omanik ise aru ei saanud, et autol midagi viga oleks. Auto sõitis tegelikult normaalselt. Arvutiga vaadates siis oli näha, et silindrites olid misvajerite vead sees. Ja tegelikult Lauri ajas selle auto meil töökotta ja Kaspar oma terava kõrvaga kuulis, et midagi on pahasti selle autoga, et see heli ei olnud väga hea. Ja nii siis dünosse minek katki jäigi ja jumal tänatud, et oleks võib-olla veel rohkem pahandust seal dünos juurde tekitanud. Et näitan ka, Kaspar on mootori ilusti puhtaks võtnud. Varuosad, need, mis on olemas, paneme täna siin külge, veevahe vist saab täna endale uue. Jah, veevahe saab kokku, et siin lekkis õlifiltri jalg ja õlijahuti need O-rõngad olid siis ära surnud, et need olid plastikuks muutunud. Veevahe saab korda, siis järgmine etapp on ilmselt uued nukvõllid, asjad, nukarattad. Jah, selles suhtes ketid ja tallad sihukest asja kätte, et ma saan panna selle, mis oli korras veel, selle poole saan kokku panna, lihtsalt vasakut poolt ei saa kokku panna, kuna nukkasid pole veel. Ja õlipumba me vaatame ka ära, et siis õlipumba pole ka veel tulnud. Ja esialgu ei olnud küll plaanis, aga omanik soovis, et kõik oleks tehtud nii nagu peab, et kuna metalli on sealt õlipumbast läbi käinud, siis on see töö mõistlik ära teha, kui mootor maas on. Jah, filter oli ikkagi päris särav. Ja, seda me näitame ka. Et jah, töö käib. Kaspar veel lisaks sellele vahetas vahepeal ära ka siin esisillas põhimõtteliselt kõik õtsad asjad. Et saab silla ka korda. Kolinat veel ei olnud, aga puksid ja asjad olid juba pragulised. Jah, ülemised õtsad puksid olid juba tegelikult katki, et see pool puksi hoidis veel. RS5 jätkub. Pole ammu Kasparit kiusanud jälle. Aga ma näen, et vahepeal on palju tehtud. Uued nukvõllid. Jaa, nukvõllid on uued sees. Nookurid, tõukurid, kõik on uued sees. Siin ühel pool olid meil need vanad nukvõllid, kuna seal pool tada midagi, aga siin pool oli meil see häda. Et siia läksid uued nukvõllid. Nukarattad on kõik uued. Kõik nukarattad on uued, jah. Seal olid ka kulumisjäljed olid. Ja ketid ja ketitallad, pingutid on ka kõik uued. Õlipumba panime uue veel. Jaa, õlipump läks ka uus. Seal olid mõned kulumisjäljed peal. Vist ei olnud väga hullu midagi, aga... Ei olnud midagi väga hullu, aga
see oli kliendi soov ka, et vahetame igaks juhuks ära ikka, et kui juba, siis juba. Jah, et seda ei olnud enam raske vahetada, et oli vaja veel ülemine õlivann ära võtta ja siis sai juba ligi. Ilusti oled lekked ära kõrvaldanud, ma näen vee vahelt. Ja. Uus õlifiltri jalg. Ja siin all on uued tihendid juba. Palju pole enam jäänud, ma näen. Jah, nüüd on vaja taha kaanep panna, turbo ja siis peaks mootori kasti otsa tagasi panema ja siis saab muu mudru siin kokku panna neid juhtmeid, kütuselatid, piustid. Ja ta käib. RS5 on taas elus. Kaspar on teinud kõva tööd. Igipoles nühkinud mitu päeva siin mu kõrval. Ja kuulake seda häält. Vaikus. Kaspar, kuidas oled rahul? Päris rahul olen, et enam seda lõbinat ei ole, mida ma ennem kuulsin. Mitmeid tuhandeid eurosid ja tunde hiljem. Jah, see mootor sai ikka päris pulkadeks juba võetud. Siin oli tööd palju, jah. Natukene liiga palju. Ja, aga noh. Võrreldes selle RS4-ga siis, eks ju, siis siin läks juba käest ära see asi. Jah, ei tundu, et on nagu palju vigastusi, aga iga asi maksab päris palju raha selle auto puhul ja kõik asjad on tellimise peale, nii et kogu protsess jääb alati venima ka, sest sa enne ei tea, mida on täpselt vaja tellida, kui sa mootori lahti võtad, ära defekteerid ja siis saad alles tellima hakata. Esimesed asjad teada olevat saime ette tellida, aga kui lahti võtsime, siis oli lisavigastusi ja jällegi iga asi võtab umbes 5 tööpäeva aega, nii et siis vahepeal sa lükkad selle auto kõrvale, teed muid projekte ja siis nii see aeg lihtsalt läheb. Aga auto käib, teeme proovisõidud, asjad, veel on vaja minna sillast endi ja siis kliima ka veel täis panna. Nii et on lootus, et täna saab auto kliendile kätte anda. Sõidan hetkel Audi RS5-ga, mille siis Kaspar hiljaaegu lõpetas. Tegelikult on sellest juba mõnda aega möödas, et jäi see lõpuots meil siin tegemata videol. Klient on vahepeal sõitnud ära peaaegu paar tuhat kilomeetrit. Tegime ka esimese õlivahetuse. Kõik oli selles mõttes hästi, et filtris enam metalli ei olnud ja vedelikud olid kõik ilusti normis. Õlis kerge sädelus veel on, aga eks uued asjad, ketid, nookurid, nukad, et natukene tekitavad metalli, kuluvad sisse ja see ei ole veel midagi hullu, see kaob ära, kui siin õlivahetusi teha. Ja eks seda vana sodi on ka veel mootoris, mida see õli siin vaikselt välja peseb. Täna tegelikult auto käis meil dünos ka. Kliendi esimene soov ju tegelikult oligi tuua see auto dünosse seadistama võimsust juurde. Aga kuna selline kõrvaline hääl oli, siis juhtus hoopis nii, et tegime mootori remonti. Aga täna siis Lauri käis sellega dünos ära, ma teen kerge proovisõidu, vaatan ise ka, kuidas see auto toimetab ja siis anname auto kliendile kätte. Auto dünos tõmbas 330 kilovatti rattast, väänet oli 731 ja hetkel siis 382 kilovatti ja 868 väänet rattast. Et hetkel proovin, kruisin, pärast teen ka natukene kiiremat sõitu, aga hetkel tundub väga hea, et saab kliendile ilusti kätte anda. Kliendil on siin mõned mõtted veel, mida autoga teha, natukene vedrustust ja võib-olla tulevikus veel rohkem võimsust, hübriidturbad või midagi sellist, aga eks siis aeg näitab. Aga hetkel tundub kõik hästi, nii et ma arvan, et võime siinkohal selle projekti lõppenuks lugeda ja likeige, subscribeige, kommenteerige ja järgmiste videodeni. Tšau!